Böyle meraqlı, güzel ana tilimizdeki multfilmni seyir ettik ve yayınımıznı devam etemiz. Multfilmden soñ er vaqıt bizde studiyamızda musafirler. Şimdi de olarnıñ vaqtı keldi. Elbette keldi, aziz teleseyirciler. Böyle televideniye mevzumıznı devam etemiz. Ve bizim musafirlerimizni qarşılaymız. Şu sebepten bizim studiyamızğa Susanna Halilova, Millet telekanalında yayınlar boyunca müdir muavini, ve Abdulla Acı Osman, haberler ve Yedi kün programmalarınıñ alıp barıcısı teşrif buyurdılar. Selâm aleyküm. Selâm aleyküm, saba şerefleriñiz hayırlı olsun. Sağ oluñız, sizge de şay olsun. Bugün saba uyandım da, saba saat altılarda kirdim sotsial ağlarğa, qave azır olğancız, baqam, Gülcan Mambetova endi böyle bir Instagramda mahsus saba programmasına böyle bir tatlılıqlar pişirdi. Men deyim, maşallah, Gülcan, er şey yetiştiresiñ. Men Alige söz bergen edim, Susanna hanum, ve Eki aftadan devam ete söz, amma bugün endi aşap qaradıq, kerçekten de lezetli. Amma kerçekten de men Eger isteseñiz, buyurıñız, biz bugün sizler içün kerçekten böyle bir şeyler yapıp beremiz. Aha, çoq sağ oluñız. Kerçekten de men şunı da qayd etmege ister edim ki, yani mına Millet telekanalında böyle bir çoq aqıllı, istidatlı ve çeber insan qızlar çalışalar. Çoq sağ oluñız. Sağ oluñız. Siz de çoq sağ oluñız. Asıl, endi bugün öyle pek kerçekten meraqlı bir mevzu bar. Bütün dünya televideniye künü. E, biz endi biraz laf ettik bu mevzu aqqında. Biz hayırlaymız, kerçekten bayramıñız hayırlı olsun. Bayramımız hayırlı olsun. Bugün biz öyle biraz tarihke dalamız. Nasıl birinci öyle yayınlar aqqında hatıralar, nasıl birinci yayınıñız oldı? Hatırlaymız, hatırlaymısıñız? E, bilesiñiz, bu uzaq, uzaq 1998 senesi edi. Qırım Devlet teleradiokompaniyası yanında qırımtatar redaktsiyasında çalışqan edim. Onda birinci adımlarımnı yapqan edim. Ve bu böyle bir, soñ böyle bir çoq populâr olğan Aqşam qavesi programmasınıñ Alıp barıcısı edim men. Böyle bir, elbette, men o zaman ta 18 yaşında qız edim, da student edim. Elbette, çoq eyecanlana edim. Bilesiñiz ki, amma men şunı aytmağa ister edim ki, endi mına-mına 18 yıl oldı televideniyada çalışqanıma, lâkin episi bir er vaqıt efirge çıqmazdan evel daima eyecanlanam. Yani bu böyle bir eyecanlanuv, böyle bir duyğu er vaqıt olmaq kerek insanda. Doğrumı, Abdulla? Doğru, doğru. Eger eyecanlanmasañ, böyle Duyğular, asıl da duyğular olmasa, bu yaramay bir şeydir kerçekten de. Çünki duyğu, bilesiñmi, mesele olaraq mende canlı yayında çıqqan vaqıtta er vaqıt böyle bir duyğu olmaq kerek, böyle qorqu bir duyğu. Eger de bu duyğu olmasa, men er daim böyle hata yapam. Hata ya da başqa bir mesele. Onıñ içün er vaqıt böyle qorqu bir. Amma birinci yayın ne vaqıt edi, Abdulla? Birinci yayın, birinci Qırım telekanalında meni İlâchanege yolladılar. Böyle bir yañı apparat, bir şey çıqtı. Men kerçekten de yanımda böyle mühbir yoq edi, operator, tek operatornen beraber. Bizni yolladılar. Men kerçekni aytsam, bir şey bilmezdim. Nasıl sual bereyim, nasıl apparat bu? Böyle qorqam. Özüm üçünci kursta oquy edim. İşte, operator mana, Enver Rümşeviç operatorımız, pek maşallah, çoq sağ olun aytam. O dey, Abdulla, böyle ayt, böyle sual ber. Men de oña baqıp böyle sual berdim. Şükür, şükür Allağa, men bu levhanı azırlap, işte, şükür Allaya, men yavaş, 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 yavaş alıştım. Endi, işte, qatam, serbest suallerni berem. Men asıl da aytmağa, şunı qayd etmege ister edim ki, Mına ne zaman endi Millet telekanalı teşkil olundı, yani onıñ bazası elbette bu edi, Qırım televideniyesinde böyle bir bizge ğayrıdan kelgen, yañıdan kelgen bizim genç jurnalistlerimiz. Ve kerçekten de böyle bir çoq böyle bir deñişik zamanda, deñişik devirde bizim Bizim etrafımızda, yani böyle bir bizlerge çoq böyle bir cesür ve öz kelecegini Vatanında, ana toprağında öz halqınen beraber körgen gençlerimiz keldi. Ve şu sırada bu em Abdulla oca Osman, em Gülcihan Mambetova, bizde bir çoq em Leviza Seytbilâlova, bir çoq, bir çoq gençlerimiz bu bizlernen ediler. Ve ne zaman endi Seyran Mambetovnıñ yolbaşçılığında Millet telekanalı teşkil olundı, aqiqaten de bu insannıñ etrafında böyle bir yaş, icatkâr, kreativ gençlerimiz peyda olıp başladı. Ve, elbette, baqsaq, biz taa eki yıl evelsi yapqan leyhalarnı, yapqan levhalarnı, yapqan programmalarnı ve bugünki künde endi qıyaslasaq, gençlerimiz öse, yavaş-yavaş adımlaylar ögge ve olar öz üstünde çalışalar. Yani biz bugün ğururlıqnen aytamız, bizde böyle bir haberler programmasında. Çoq güzel jurnalistlerimiz bar, alıp barıcılarımız çoq güzel bar ve biz kerçekten de aytamız, olar Qırım tele efirinde eñ güzel alıp barıcılar, o bizim alıp barıcılarımızdır. Olar eñ dülber, eñ aqıllı, eñ istidatlıdır. Olarnıñ levhaları, eger biz saba programmasını alsaq, er kün eki buçuq saat bu bizim redaktsiyamız toldura. Yani sizlerge de çoqtan-çoq teşekkürler. Siziñ, sizler daima küler yüzünen bizim vatandaşlarımıznı, bütün Qırımnı selâmlaysıñız. Ve bugünki künde biz bilemiz, Qırımnıñ bir çeşit köşelerinde bizim vatandaşlarımız mahsus sizlerni körmek içün, qırımtatar dutığını işitmek içün olar Millet telekanalını qoyalar ve saba programmasını seyir eteler. Ve siziñ böyle bir çoq, elbette, yolbaşçıñız da böyle bir çoq fedakâr insan, men deyim, televideniye saasında böyle bir eñ kreativ ve böyle bir istidatlı insan Susana Beytullağa da Çoq teşekkürler bildirmege isteyim. Yani kerçekten de siziñ redaktsiyañız böyle bir çoq, böyle bilesiñ, samimiy müit sizde bar. Sizge de çoq. Amma televideniye bu bizim operatorlarımız. Yani mına şimdi bizler efirde oturamız, bizim etrafımızda, bizim kameralar ögünde insanlar tura. Bu bizim rejissörlarımız, şimdi oturğan apparatında. Bu bizim aydavcılarımız, ne zaman saba saat dörtte uyanıp sizni ketireler. Ebet, doğru sözlerni aytasıñız. Bu er kesge mi? Bu bütün bugün bizler aytamız, bütün dünya televideniye künü. Bu tek bizim alıp barıcılarnıñ künü degil. Bu er, er birimizniñ, operator, alıp barıcı, bu jurnalistler, bu, bu rejissörlar, bu aydavcılar, bu bizim vizajistlerimiz, bu bizim stilistlerimiz. Epiñizge böyle bir bayram hayırlı olsun ve epiñizge çoqtan-çoq teşekkürler men bildirem. Sağ oluñız, Susanna hanım. Şu sebepten soramağa istey edim, mına, Millet telekanalı bir yıllığını qayd etti. Şu müddet devamında biz nelerni yapıp oldıq ve böyle bizim teleseyircilerimizniñ bekim fikirleri de bardır. Siz böyle insan olaraq siz er bir şeyni öz nezaretiñizde alasıñız. Er bir şey böyle spetsialist böyle urovende, urovenine yaqın çıqa bildimi bizim programmalarımız ve biz neni bekleymiz? Eñ esası, bilesiñiz, eger, elbette, biz östik, bir yıl içinde bizler östik. Ösmemege mümkün degil, çünki biz, bizge, bizden bizim yolbaşçımız Seyran bey bunı talap ete, doğrumı? Endi de, endi, misal olaraq, halqımız toplu yaşağan qasabalardan bizge vatandaşlarımız telefon açalar ve öz problemalarınen muracaat eteler. Ve bizim televizion gruppamız çıqqan soñ, bu qasabalarda Halqımıznıñ problemaları çezilip başladı. Men demek, bizler professional seviyede çalışamız. Bizler böyle bir çoq meraqlı bir telemarafon leyhasını işke tüşürdik. Qaç saat devamında, beş, sekiz saat devamında bizler çeşit mevzular üstünde çalışamız, efirde olamız. Ve bu programmalar, bu telemarafonlarğa Tek Qırımnıñ çeşit köşelerinden degil de, dünyanıñ çeşit köşelerinden canlı efirge vatandaşlarımız telefonlar aça. Demek, bizlerni seveler, demek, bizlerni seyir eteler, demek, bizler kerçekten de böyle bir professionallik seviyesine köterilemiz. Lâkin şunı aytmağa kerek ki, jurnalist öyle bir saa, daima çalışmaq kerek öz üstünde, toqtamaq mümkün degil. Eger sen öz üstün, eger sen, sen jurnalist, sizler alıp barıcı, Aytsañız öz-özüñizge, Menim maşşalam bar, men yahşı alıp barıcı. Demek, oldı, siz bitti. Endi siz endi ösmezsiñiz ve jurnalist ve alıp barıcı kibi olaraq ösmezsiñiz. Mına böyle. Biz, elbette, bizler ösemiz, bizim yeñişlerimiz bar. Bu sebepten öyle bir meraqlı sual, daa doğrusı Abdullağa olacaq. Susana hanım ayttı ki, gençlerniñ sayısı büyüktir. Böyle bir büyük bir genç taqımı. Amma gençlerge yardım kerekmi? Öyle endi nasıl aytalar ki, opıtnıy lüdi v etom deli aytalar. Ve asıl kerekmi öyle insanlar yanıñızda olması, kim endi bir çoq yıl devamında çalıştı, Evet, er şeyni añladım. kördi. Öz içinde mütehassıslar mıtlaqqa kerekler ve olar bizde bar. Bir kimsege sır degil, Susana hanım, meselâ olaraq, bu büyük bir öz işinde mütehassıs. Susana hanım daima biz ile yardım ete. Abdullah, toqta. Menim bayramım degil. Bu meselâ olaraq, olar daima bizge nasiat eteler, olar er daim bizim yanımızdalar. Levha azırlağan vaqıtta biz daima çağıramız Susana hanımnı ya da başqa bir insannı, o baqıp çıqa. Anda hatalar olsa, olar bizge aytalar ve biz yavaş-yavaş ögrenemiz. Olar daima bizge nasiat eteler ki, Çoq oquñız ve çoq öz, öz-özüñizden çalışıñız. Çünki, elbette, çalışmasañız, siz soñra ösmeyceñiz. Onıñ içün biz olardan nümüne alıp, biz de yavaş-yavaş oquymız, öz üstümizden çalışamız ve ana, böyle muvafaqiyetlerge çıqtıq. Amma er zaman farqlı-farqlı meselelerniñ merkezinde bulunmaq, yañı vaqialarnı ögrenmek ve olarnı taqdim etmek insanlarğa vaqtıñız, boş vaqtıñız qalamı, oqumağa vaqtıñız qalamı? Çünki er vaqıt iş. Kerçekten de vaqıt pek az, pek az. Biz sabah erte uyanıp kelemiz mında. Elbette, birinciden internet. İnternette biz daima internet bağındayıq. Kerçekten de bütün kün devamında biz yañı malümatlar qıdıramız, böyle qasabalarğa çıqamız. Aqşam pek geç, kerçekni aytsam, siz özüñiz bilesiz, biz pek keç qaytamız. Eñ keç bu haberler muarriyeti qayta, men bellesem. Saba saba kele. Saba pek erte kele, saba. Onıñ içün, kerçekni aytsam, vaqtımız pek az, amma ep bir tapamız, şükür Allağa, böyle bizim raatlıq künlerimiz bar, raatlıq künlerimizde biz tek öz-özümizden çalışamız. Televideniye insan böyle bir ayat tarzına çevirile, bilesiñizmi? Yani insan Televideniyege keldimi çalışmağa, yani bu endi bir hastalıqqa oğray insan. Yani o daima böyle bir şeylerni araştıra, daima qıdıra bir şeylerni ve televideniye ile yaşay. Bizde atta mına bu yıl biz endi dört çiftimiz oldı mında televideniyede, yani jurnalist montajörnen, Alıp barıcı alıp barıcılarnen evlene, evleneler, añlaysıñız? Aqayğa beremiz, biz qızlarımıznı uzaqqa bermeyik, yani mında telekanalımızda da qaldıramız. Yani kerçekten de, çünki insannıñ bütün ömüri, bütün ayatı mında, bu televideniyede keçe. Çünki bu, elbette, çünki men bilesem, eñ meraqlı saa bu dünyada bu televideniyedir. Men şunı öyle bir neni aytmağa ister edim, KİPU universitetinde Fevzi ağa er vaqıt teklif ete, talebeleri, oğlanlar qızlarnen er vaqıt tanış olsun ve bizim universitetimizden qızlarnı seçip alıñız. Mümkünmi öyle aytmağa, bizim telekanalımızda öz felsefemiz, bizim alıp barıcılarımız bizim telekanalımızdan güzel qızlarnı alsın. Elbette, elbette, biz tek böyle bizim yigitlerimizniñ bu saada çoq maşallası bar. Yani olar böyle bir mında çalışqan qızlarnı, çünki kerçekten de bizde kanalımızda çoq böyle bir eñ dülber, eñ aqıllı, em de böyle bir milliy terbiyesi olğan qızlarımız çalışa. Daa bir öyle meraqlı, meni biraz raatsızlandırğan mesele, bilmege ister edim, bizim mına haberler informatsion taqımımız bar. Er bir meraqlı vaqianı taqdim ete, amma yayın şeklinde taqdim etile, öyle internet şeklinde, yani sanki öyle bir mecmua, gazeta olaraq taqdim etilecekmi haberler? İstermisiñiz öyle yapmağa? Siz bilesiñiz, bizler bugün bir çoq ğayeler üstünde çalışamız, elbette. Bu, elbette, kelecekte, inşallah, buna da biz çıqarmız. Bu saada işler alıp barıla. Çünki şimdi körüne ki, yañı öyle bir tendentsiya olaraq, canlı şeklinde endi fotoresimler ve yazılar endi bildirile. Yani, şimdi saat doquz ve bu, bu yerde öyle bir merasim keçirile. Soñra ise aqşam levhamızda. E, bu böyle şey bizde endi bar, Ali bey. Siz eger bizde, misal olaraq, Facebookta. Seyretemiz. E, sotsial ağlardan, misal olaraq, biz köremiz. Yani bizim jurnalistlerimiz, e, mına programmanıñ şef redaktorı ayta bilir. Yani birge, bir de bir yerge keldimi, o birden fotoğa çıqarıla ve basa öz saifesinde ve böyle-böyle bir vaqia olıp keçe. Misal olaraq, mına keçken afta Asan Abibullayev çalışa Nazirler Şurasında, Qırım ükümet yolbaşçısı Sergey Aksönovnıñ yolbaşçılığında bir Çoq böyle bir semereli toplaşuv olıp keçe. O birden bunı öz saifesinde yerleşe ve Meraqlı biz aqşam üstü soñ endi, aqşam degil, bizde saat birde, saat üçte, saat on yedide haberler programması canlı efirge çıqa, yani böyle bir taze-taze malümatlarnen. Abdullağa böyle suali olacaq. Abdulla, aytsa, bu yıl devamında böyle bizim teleseyircilerimizniñ muracaatı çoqlaştımı ve Böyle munasebet deñiştimi vatandaşlarımız tarafından? Munasebet deñişti, munasebet pek eyi, pek yahşı. Ebet, muracaatları çoq, daima telefon açalar, daima bizge teklif eteler bir de bir tedbirge barmağa, öz qasabalarına çağıralar, böyle problemlerini aydınlatmağa bizge muracaatta bulunalar. Biz de tırışamız. Elbette, çoq teşekkürlerimizni, teşekkürlerini olar bizge bildireler, biz de olarğa bildiremiz. Meselâ olaraq, Aqmescitte böyle lift bozuldı, çoq qatlı evde lift bozuldı, on qatlı ev. İşte, vatandaşlarımız bizge telefon açıp, böyle muracaatta bulundılar, keliñiz, lütfen, bunı çıqarıñız, çünki pek zor kele doquzıncı qatqa çıqmağa. Biz de keldik, işte, imkânımız oldı, çıqardıq, er şeyni aydınlattıq. Yaqın vaqıtta. Lift çalışıp başladı, elbette. Maşallah, sizni körgenler. Olarnıñ keyfi yahşı, bizge telefon açtılar, bizge teşekkürlerini bildirdiler. Elbette, bilesiñiz, mına bu cevapqa da men qoşulmağa ister edim ki, yani eger birinci künleri kerçekten de bizim jurnalistlerimizge çoq zor edi çalışmağa, yani vatandaşlarımız olarnı sanki desen duşman kibi qabul ete ediler. Lâkin bizler öz işimiznen isbatladıq, bizler duşman degilmiz, bizler Bizler aqiqiy, yani vatanperver insanlarmız. Bizler Qırımda yaşaymız ve bizler mında çalışmağa isteymiz, yaşamağa isteymiz. Qırımda bizim kelecegimiz ve bizim gençlerimiz bugünki künde endi halqımıznıñ sevgi, sayğı ve ürmetini qazanıp başladı. Ve bizlerni davet eteler, atta Millet telekanalı kelse bile, olar deyler, Biraz bekleñiz. Biraz beklegen soñ çıqalar da böyle bir mahsus milliy urbalarnı kiyip, yani bizi endi Millet telekanalına böyle bir dülber sıfatında tüşmek içün. Kerçekten de meraqlı bir şey. Men bilesem, bu subet daa devam eter edi ve devam eter edi, amma rejissörlarımız bizge ayta ki, vaqtımız Pek tez sıñırlı. vaqıt keçti, Abdulla. Asıl da şaşıp qaldıq. Elbette. Soñunda, seyircilerimiz içün siziñ tilekleriñiz nasıl olur? Abdulla. Men adet üzre, ürmetli teleseyircilerimiz, evleriñizge daima eyi haberler kelsin, Millet ile oluñız, Millet kanalından oluñız. İç bir vaqıt bir-biriñizniñ canlarını ağırtmañız. Ep beraberlikte olayıq, çünki birlikte tirliktir. Çoq sağ oluñız. Abdulla çoq güzel ayttı. Men kerçekten de aytmağa ister edim ki, biz bir milletmiz, bizler daima beraber olmaq kerekmiz. Ve Millet telekanalı daima sizler içün çalışa, daima Millet ile oluñız. Sağ oluñız, Çoq Susana sağ hanım ve oluñız. Abdulla, böyle kelgeniñiz içün ve Siz de bizim sağ oluñız. studiyamıznı güzel keyfni bergeniñiz içün çoq sağ oluñız. Sizlerge muvafaqiyetler, işleriñiz ögünden kelsin. Sağ Daa bir oluñız. kere bu bayramıñız hayırlı olsun. Amma bizden tek... Mıtlaqa alırıq. Qaçmañız, e, bularnı aşap qalmaq kerek, Gülcan tırıştı. Sağ oluñ, sizge de bayram hayırlı olsun. Sağ oluñız. Çoq sağ oluñız. Ürmetli seyirciler, yayınımız devam ete. Nevbetteki rubrika Aceba ne içün? Buyurıñız, seyir etiñiz, Millet telekanalından ayrılmañız.